Hello everyone. Today I will read book about the Buddhism. The title name is God Questions, God Answers. And the author is Shravasti. Dhammika was born in Australia and became a monk in India in 1976. He has lived in Sri Lanka and Singapore for many years, and it is author of numerous books of Buddhism and related subjects. In these books, Dhammika gives clear, thoughtful, and lively answers to more than 140 commonly asked questions about Buddhism. Translated into 20 languages, God Question, God Answers is now widely considered a minor classes of modern popular Buddhist literature. Thanks for watching. What is Buddhism? Question: What is Buddhism? Answer: The name Buddhism comes from the word budhi, which means to wake up, and thus Buddhism can be said to be the philosophy of awakenings. This philosophy had its origins in the experience of the man Siddhattha Gotama, known as the Buddha, who was himself awakened at the age of 35. Buddhism is more than 2,500 years old and has about 380 million followers worldwide. Until 100 years ago, Buddhism was mainly an Asian philosophy, but increasingly it is gaining adherents in Europe, Australia, and the Americas. Question: So Buddhism is just a philosophy? Answer: The word philosophy comes from two words: philo, which means love, and sophia, which means wisdom. So, philosophy is the love of wisdom or love and wisdom. Both meaning is described Buddhism perfectly. Buddhism teaches that we should try to develop our intellectual ability to the fullest so that we can be understand clearly. So also teach us to develop love and kindness. Its meaning in Burmese, Buddha Bada Sura Pale, Mego Buddha Bada Sura, Amiga Buddha Sura Sikalongane, Santa La Kebiro, a day begaro, Nota Genlo, a day beyavare, Daja Buddha Bada ha, Nota Genye, a drake correlo, sonai mare. The drake corriha, Tonsanga Nota La Kere, အသက်35နှစ်အရွယ်မှာစတင်နိုးထလာခဲ့တဲ့ဗုဒ္ဓအဖြစ်နဲ့လူသိများခဲ့တဲ့တိတ္တထဂေါတမဘုရားဖြစ်ပါတယ်။အတွေ့အကြုံကနေဆင်းသက်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ဗုဒ္ဓဘာသာဟာအခုဆိုရင်တော့နှစ်ပေါင်း2500ကျော်ရှိပြီဖြစ်ပြီးကမ္ဘာတဝန်းမှာနောက်လိုက်380တန်းကျော်အထိရှိပါတယ်။လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာအထိဗုဒ္ဓဘာသာဟာအထူးအဖြစ်အာရှအတွေ့အခေါ်တစ်ခုဖြစ်ခဲ့ပြီးမြဲဥရောပ၊ဩစတြေးလျနဲ့အမေရိကတိုက်တွေမှာနောက်လိုက်တွေဆက်လက်တိုးပွားလာနေပါတယ်။ဒါဆိုရင်ဗုဒ္ဓဘာသာကအတွေးခေါ်တစ်ခုတတ်တာလားအတွေးခေါ်တစ်ခုတတ်တာလားအဖြစ်အတွေးခေါ်ဆိုတဲ့စကားလုံးကမေတ္တာလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်philo and ပညာလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် sophia ဆိုတဲ့စကားလုံးတစ်ခုကနေဆင်းသက်လာတာပါဒါကြောင့်အတွေးခေါ်ဆိုတာဉာဏ်ပညာကိုချစ်မြတ်နိုးခြင်းဒါမှမဟုတ်မေတ္တာတရားနဲ့ဉာဏ်ပညာလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်အထိပ္ပယ်နှစ်ခုစလုံးကဗုဒ္ဓဘာသာကိုပြီးပြည့်စုံစွာဖော်ပြထားပါတယ်။ဗုဒ္ဓဘာသာကကျွန်တော်တို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းနားလည်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးကိုအပြည့်အဝဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်အောင်ကြိုးစားတင်တယ်လို့တွင်တင်တာဖြစ်ပါတယ်။၎င်းသည်ကျွန်တော်တို့အားမေတ္တာတရားနဲ့ကျင့်နာမှုကိုမွေးမြူရန်လဲသင်ကြားပေးပါတယ်။ In English, question 1, see the word Dhamma often. What does it mean? Answer: The word Dhamma, Sakit Dhamma, and multiple meanings, but it is used to the Buddhism. Its main meaning is truth, reality, and actually
the way things are because we consider the Buddha teachings to be true. We often refer to them as Dhamma too. Question: is there a Buddhist equivalent of Christmas? Answer: according to tradition, Prince Siddhattha was born, became to the Buddha and passed away on the 4th moon day of Visakha, the second month of the Indian years, which correspond to April or May of the Western calendar. On that day, Buddhists in all lands celebrate this event by visiting temples, participating in various ceremonies, or praise spending the day meditation. Question: the Buddhism is so good. Why are some Buddhist countries poor? Answer: if by poor you mean economically poor, then it is true that some Buddhist countries are poor. But if by poor you mean a poor quality of life, then praise some Buddhist countries are quite rich. America, for example, is an economically rich and powerful country, but the crime rate is one of the highest in the world. Millions of elderly people are neglected by their children and dying of loneliness. In old people's home, domestic violence, child abuse, Dutch addiction are major problems, and 1 of 3 marriages ends in divorce. Rich in them of many, but praise poor in terms of the quality of life. Now, if you look at some traditional Buddhist countries, you find a very different situation. Parents are honors and respected by their children. The crime rates are relatively low. Divorce and suicide are rare, and traditional value like gentleness, generously hospitality and to strangers, tolerance and respect for others are still strong. Economically backward, but praise a higher quality of life than the country like America. However, even if we judge the Buddhist country in terms of economic alone, one of the wealthiest and the most economically dynamic countries in the world today in Japan, where a good percentage of the population call themselves Buddhist. In Burmese, meaning Megon, General Jamaroga, Sikaloma, Dhamma Sura Sikalongo, Majakana Twiniare, Bago Solorale, a pay, Dhamma, Takata Dhamma Sura Sikaloma, a take a Miyaji Shibime, Buddha Badama, a Tom Putare, Tui Ajiga Adebega, Amandaya, Ladibawa, Ladipia, Ayawatu Due, Pia Diba. Buddha ye asoma rego mangandelo yusare atwat Dhamma lo khole shi bare. Megon Christmas နဲ့ညီမျှတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ကိုဆိုင်ရာဝေါ်ဟာရရှိပါသလားအဖြစ်ရိုးရအစဉ်လာရတိတ္တထမင်းသားဖွားမြင်ခြင်းဗုဒ္ဓဖြစ်လာပြီးအနောက်တိုင်းဖြစ်ကြတဲ့ရဲ့ဧပြီလမေလတွေနဲ့ကိုင်းနေတဲ့ဝေတာလပြည်နေ့မှာကိုယ်ပြန်လုံတော်မူခဲ့ပါတယ်ဒီနေ့မှာနိုင်ငံတကာအသီးသီးကဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကဖခင်เจ้าတွေကိုတွားရောက်လည်ပတ်ခြင်းအခမ်းအနားမျိုးမျိုးမှာပါဝင်ခြင်းဒါမှမဟုတ်တရားထိုင်ခြင်းတွေနဲ့ဒီခန္ဓာတွေကိုစင်ကျင်ပါကြတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာကမိဂုံ question မိဂုံကဗုဒ္ဓဘာသာကအရန်ကောင်းရင်ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတချို့ကဘာကြောင့်ဆင်းရဲကြတာလဲအဖြစ်ဆင်းရဲတယ်ဆိုတာကစီးပွားရေးအရာဆင်းရဲတယ်လို့ဆိုလိုတာဆိုရင်ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတချို့ကဆင်းရဲတယ်ဆိုတာတော့အမှန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဆင်းရဲတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့ဘဝအရေးအသွေးညံပြင်းတယ်လို့ဆိုလို့ရင်ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံအချို့ဟာအတော်လေးချမ်းသာကြွယ်ဝကြပါတယ်ဥပမာအားဖြင့်အမေရိကဟာစီးပွားရေးအရာချမ်းသာပြီးအင်အားကြီးနိုင်ငံဖြစ်ပေမဲ့ရာဇဝတ်မှုနှုန်းဟာကမ္ဘာပေါ်မှာအမြင့်ဆုံးနိုင်ငံတွေကတစ်ခုပါတကြီးရွယ်ကိုတန်ပေါင်းများစွာက
သူတို့ရဲ့သားသမီးတွေလိလူရှုမှုတွေကိုခံနေရပြီးတကြီးရွယ်အိုတွေရဲ့အိမ်တွေမှာအထေးချမ်းမှုကြောင့်နေစဉ်တည်ဆုံးနေကြပါတယ်။အိမ်တွင်းကြမ်းဖက်မှုတွေကလေးတွေငယ်အလဲသုံးစားပြုလုပ်မှုတွေမိုးရစေဝါဆွဲလန်းမှုတွေဟာအထူးပြဿနာတွေပါ။အိမ်ထောင်ရေး၃ခုမှာအိမ်ထောင်ရေးတစ်ခုမှာတစ်ခုဟာကွာရှင်းပြဆွဲမှုတွေနဲ့အဆုံးသတ်နေကြတယ်။ငွေကြေးရချမ်းသာကြွားပေမဲ့ဘဝရည်သူရဆင်းရဲနေကြတယ်။အခုရိုးရဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီအခြေအနေကအရန်ကိုကွာခြားနေတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်။မိဘတွေကသူတို့ရဲ့သားသမီးတွေကိုလေးစားကြပြီးတော့ရာဆွဲမှုနှုန်းကလည်းအတော်ကလေးနေပါတယ်။ကွာရှင်းပြဆွဲမှုနဲ့ကိုသက်သိမ်းမှုတွေကရှားပါတယ်။နုညံ့သိမ်မွေးမှုရရောမှုတစိမ့်တွေကိုဧဝကျေပင်မှုတိခံမှုသူတစ်ပါးပေါ်လေးစားမှုစတဲ့ရိုးရတန်ဖိုးတွေကတော့ခိုင်မာနေစေပါပဲ။စီးပွားရေးအရနောက်ကျနေတဲ့ဆိုပေမဲ့အမေရိကလိုနိုင်ငံတွေထက်ဆိုင်ရင်တော့ဘဝအရေးအသွေးတွေကမြင့်မားနိုင်နေပါသေးတယ်။ဒါပေမဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတွေကိုစီးပွားရေးအရာအကဲဖြတ်ရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီနေ့ခေတ်မှာအချမ်းသာဆုံးစီးပွားရေးအရာအတက်ကျဆုံးနိုင်ငံတွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ဂျပန်နိုင်ငံကတော့လူဦးရေအရာကိုင်းတော့တော်တော်များများကသူတို့ကိုသူတို့ဗုဒ္ဓဘာသာလို့ခေါ်ကြပါတယ်ခံယူထားကြပါတယ် Question but I have heard people say that Buddhist worship answer such statement only reflects the misunderstanding of the person who makes them. The dictionary define an idol as an image or stake worship as the gods. As we have seen, Buddhists do not believe that the Buddha was a god. So how could they possibly believe that the piece of the wood or metal is a god? All religion use sometimes to represent their various beliefs. In Taoism, the yin and yang diagram is used to symbolize the harmony between opposites. In Sikhism, the sword is used to symbolize the spiritual struggle. In Christianity, the fish is used to be symbolize Christ present and the cross to represent his sacrifice. In Buddhism, the state of the Buddha remained as of the human. The mission in Buddhism teaching in fact that Buddhism is human-centered rather than God-centered, that we must look within not without to find the preferring and profession and understanding. Therefore, to say that Buddhists worship idols, it actually are saying that Christian worship fish or geometrical shapes. And question, why do people do all kinds of the state things in Buddhism temples? Answer, main thing seems to ask when we does not understand them rather and then dismiss such things as stage. We should try to find their meanings. However, it is true that some of the things Buddhists do have their origin in popular superstition and misunderstanding rather that's the teaching of the Buddha, and such misunderstanding are not found in Buddhism alone but seep into in all religions from time to time. The Buddha taught which clearly and in detail, and if some people fail to understand fully, he cannot be blamed for that. There is a saying from the Buddhist scripture, if a person suffering from the disease does not seek treatment even when there is a physician at hand, it is not the fault of the physician. In the same way, if the person is oppressed and tormented by the disease of the defilement but does not seek the help of the Buddha, that is not Buddha fault. Jan 28:9. Nor
Should Buddhism or any religion be judged by those who don't practice it properly? If you wish to know the real teaching of Buddhism, read the Buddha's words or speak to those who understand them properly. ရုပ်ထုတွေမေခွန်းရုပ်ထုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေခွန်းမိတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကကိုးကွယ်တယ်ဆိုတာလူတွေပြောကြတာကိုကျွန်တော်ကြားဘူးတယ်ဒီလိုဖြစ်ပျက်တွေကရုပ်ထုပြုလုပ်တဲ့သူတွေအထင်မြင်လွဲမှားမှုကိုသာထင်ဟပ်စေပါတယ်အဘိဓမ္မာရုပ်ထုကိုနတ်ဖျားအဖြစ်ကိုးကွယ်ကြတယ်ရုပ်ထုဓမ္မမဟုတ်စင်တူတော်လို့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုကြတယ်ကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ခဲ့ရတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကဗုဒ္ဓဟာနတ်ဖျားတစ်ပါးဖြစ်တယ်လို့မယုံကြည်ကြပါဘူးဒါကြောင့်တစ်သားတာမမဟုတ်တတ်ထုအပိုင်းစာတွေကနတ်ဖျားတစ်ပါးဖြစ်တယ်လို့ဘယ်လိုလုပ်ယုံကြည်နိုင်မှာလဲဘာသာတရားအလုံးကကျွန်တော်တို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်အမျိုးကိုကိုးစားပြုဖို့သင်္ကေတတွေအဖြစ်နဲ့သာအသုံးပြုကြတာဖြစ်တယ်ထာဝဘာသာမှာတော့စန့်ကျင်ဘက်တွေကြားကစန့်ကျင်မှုတွေကြားကတဟဇာတာဖြစ်မှုကိုကိုးစားပြုဖို့အတွက်ကိုရှင်ရန်ဆိုတဲ့ပုံရိပ်ကိုအသုံးပြုကြပါတယ် 6 ဘာသာမှာကတော့ဒါကိုဝိညာဉ်ရေးရာရုန်းကန်မှုကိုကိုးစားပြုဖို့အတွက်အသုံးပြုတာခရစ်ယာန်ကတော့ငါ့ကိုဖျားတခင်ရဲ့ရှေ့မှောက်မှာကိုးစားပြုဖို့သူတို့ရဲ့ပူဇော်မှုကိုကိုးစားပြုတဲ့လက်ဝါးကတိုင်ကိုအသုံးပြုကြတာဖြစ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာမှာဗုဒ္ဓရုပ်ထုကဗုဒ္ဓဘာသာသွန်သင်ချက်မှာလူတွေရဲ့ရှုထောင့်ဗုဒ္ဓဘာသာဟာဖျားသခင်ဗဟောပြုတာထက်လူသားတွေကိုဗဟောပြုတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုသတိရစေတာဖြစ်တယ်။ပြည့်ပြည့်စုံမှုနားလည်မှုကိုရှာဖွေဖို့အပြင်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့အတွင်းတရံကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကရုပ်ထုတွေကိုကိုးကွယ်တယ်လို့ပြောတာကခရစ်ယာန်တွေရဲ့ငါဒါမှမဟုတ် geometry ပုံသွင်းတွေကိုကိုးကွယ်တယ်လို့ပြောကြတယ်လို့ပဲမှန်မရကြလုံးပါတယ်။မေခွန်ဘာကြောင့်လူတွေကဗုဒ္ဓဘာသာဘုရားကျောင်းတွေမှာထိုးဆန်းတဲ့အရာအမျိုးမျိုးကိုလုပ်လေရှိတာလဲလုပ်ကြတာလေအဖေကျွန်တော်တို့နားမလဲတဲ့အခါအရာတော်တော်များများဟာကျွန်တော်တို့အတွက်ထိုးဆန်းနေတယ်လို့ထင်ရနိုင်ပါတယ်ဒီလိုရာတွေကိုထိုးဆန်းနေလို့လှူရှိုးရမယ်အစားသူတို့ရဲ့အတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချက်တွေကိုရှာဖွေဖို့စူးစမ်းကြည့်တင်တယ်လို့မြင်တယ်ဒါပေမဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေလုပ်တဲ့အရာတွေကတချို့ဟာဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့အစောမှာထက်လူကြိုက်များတဲ့အယူသိမှုနဲ့အထင်မြင်လွဲမှားမှုတွေကလည်းဆင်းသက်လာတယ်ဆိုတာမှန်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုအထင်မြင်လွဲမှားမှုတွေဟာဗုဒ္ဓဘာသာတစ်ခုတည်းမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘာသာတရားအလုံးမှာတစ်ခါတည်းစိတ်ဝင်လာတတ်တာကိုတွေ့ရတယ်ဗုဒ္ဓကရှင်းလင်းပြတ်သားစွာနဲ့အသေးစိတ်ဟောကြားထားခဲ့ပြီးတချို့လူတွေကတော့အပြည့်အဝနားမလည်သေးဘူးဆိုရင်တော့ဒါဟာဗုဒ္ဓကိုပြစ်တင်လို့မရပါဘူးဗုဒ္ဓကျမ်းစာတွေကစကားတစ်ခွန်းရှိတယ်ယောဂခံစားနေရသူတယောက်ဟာဆရာဝန်ရှိနေရင်တော့ကုသမှုကိုမခံယူဘူးဆိုရင်ဆရာဝန်တယောက်ရဲ့အဖြစ်မဟုတ်ပါဘူးအလားတူပါပဲခိလေသာယောဂကြောင့်နှိမ့်မနှိမ့်ဆက်ခံနေရပေမဲ့ဗုဒ္ဓရဲ့အကူအညီကိုမရယူဘူးဆိုရင်တော့ဒါဟာဗုဒ္ဓရဲ့အဖြစ်မဟုတ်ပါဘူးယော28ကိုဆိုတဲ့စာမှာဖော်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဒါမှမဟုတ်ဘယ်ဘာသာတရားကိုမှအမှန်ကန်စွာမကျင့်သုံးတဲ့သူတွေကမဆုံးဖြတ်သင့်ပါဘူးဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့စစ်မှန်တဲ့ဒေသနာတော်ကိုသိချင်နေဆိုရင်တော့ဗုဒ္ဓရဲ့တရားတွေကိုဖတ်ကြည့်ပါဒါမှမဟုတ်ရင်ကောင်းမွန်စွာနားလည်တဲ့သူတွေနဲ့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ကြည့်ပါဒီစာကိုဒီမှာပဲအဆုံးသတ်ပါတယ်အားလုံးကောင်းသောနေ့ဖြစ်ပါစေရှင်